איז האלטן אונז דא, אונז האלטן דא דף קי"י עמוד א', קי"ב, קי"ב עמוד א'. so די אמת איז די היינטיגע, די היינטיגע דף איז א המשך פון די לעצטע צוויי טעג ביי אונז, און ווייל זיי זענען אביסל connected. so די לעצטע צוויי טעג האבן אונז גערעדט וועגן ירושת הבעל און ירושת הבן את אמו, האיש את אמו, דאס זענען די האיש את אמו ואיש את אשתו, דאס זענען די צוויי זאכן וואס מען האט ארומגערעדט די די לעצטע צוויי טעג, און אונז גיימיר יעצט צוריק גיין, so לאמיר גיין backwards א מינוט. נעכטן האבן מיר גערעדט האיש את אשתו, וויאזוי ווייס איך אז איינער איז יורש א ווייב, האבן מיר געהאט צוויי general מהלכים, איינס איז דורכן שניידן די פסוק, און עס איז געווען אביסל אביי ורבא ווי אזוי פונקטליך מען מעג שניידן די פסוק, אבער בין כך ובין כך איז נישט געווען צו גלאט, מען האט געזען אז רבי עקיבא אין די ברייתא אפשר זאגט רבי אביי ורבא אז איך לערן נישט פון וירש אותה, וירש אותה, די אנהייב פון די פסוק לשארו הקרוב וירש אותה, so איז אזוי, איין מהלך אין ירושת הבעל ווייס איך פון וירש אותה, פון די פסוק אז לשארו הקרוב וירש אותה, און מ'איז גורעין ומוסיפין, whatever מ'געט זיך עצה, אזוי דרש'ט מען ירושת הבעל. די אנדערע מהלך איז געווען אז איך לערן עס פון אזוי, ס'איז דא דריי פסוקים וואס רעדן וועגן הסבת נחלה, הסבת נחלה איז ווי די פסוק אין פרשת אין פרשת מסעי רעדט דארט ארום אז ווען די עולם ווען די נשיאים זענען געקומען צו משה רבינו טענה'ן אז בנות צלפחד איז זאל זיי טאקע געבן ירושה אבער למעשה זיי גייען אוועק נעמען מיט דעם וואס זיי גייען ירש'ענען זייער זייער טאטע מיט דעם וואס זיי גייען ירש'ענען זייער טאטע זיי וועלן חתונה האבן מיט איינער לאמיר זאגן פון שבט ראובן וואס וועט זיין יעצט אז יעצט גייט די נחלה גיין צו שבט ראובן דאס וועט נישט טויגן. און ממילא האט משה רבינו געזאגט א גאנצע אריכות דארט אז מען טאר טאקע נישט, ולא תסב, די תכלית דארט איז אז אז כל בת ירושת נחלה ממטות בני ישראל לאחד ממשפחת מטה אביה תהיה לאשה למען ירשו בני ישראל איש נחלת אבותם, אזוי שטייט אין די פסוק אז יעדע בת וואס איז א ירושת נחלה דארף חתונה האבן מיט איינער פון איר טאטע'ס נחלה. פיין. יעצט וואס וועט זיין און ס'איז דא ס'איז דא נאך בקיצור ס'איז דא אפאר פסוקים דארט וואס שטייט איבער די point. איז ממילא וואס וואס האט די גמרא געוואלט ברענגען א ראיה פון דא אז דו זעהסט אז מ'איז יורש א ווייב. ווי אזוי? ווייל אויב נישט ווי אזוי גייט די נחלה פון איין שבט צום צווייטן? די גמרא האט געזאגט obviously עס קען גיין דורך די זון. בקיצור די גמרא זאגט ס'איז דא צופיל איבעריגע פסוקים, ס'איז דא אפאר מעשות אויך, פנחס, סגיב, יאיר, דאס איז געווען די שמועס נעכטן. שמועס צוויי טעג צוריק איז עס געווען, ווי אזוי ווייס איך אז מ'איז יורש א מאמע? ווייל ס'שטייט אין דעם די זעלבע פרשה פון הסבת נחלה שטייט אז וכל בת ירשת נחלה ממטות בני ישראל, אז זי איז יורשת צוויי מטות פון צוויי צוויי מטות, ווי אזוי איז א בת יורשת צוויי מטות? so זי איז יורש איר טאטע'ס מטה און זי איז יורש איר מאמע'ס מטה. right? so פרעגט די גמרא יעצט א brilliant קשיא. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט. so דו האסט יעצט איינגעזעצט, די גמרא גייט basically מען גייט בלייבן ביי די ביידע, ביי ירושת הבעל און ירושת און ירושת האם. דאס זענען די צוויי זאכן וואס מען גייט אביסל דא דאס. so זאגט די גמרא א מורא'דיגע קשיא. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט. so דו האסט יעצט געזאגט אז איך ווייס אז מען ירש'נט א מאמע, ווייל דו זאגסט ממטות מיינט אז ס'דא דא איינע א טאכטער וואס האט געירשנט איר מאמע האט זי געירשנט איר טאטע מיט איר מאמע, א שבט ראובן נחלה און א שבט שמעון נחלה. נו, זאגט די גמרא, so וואס האסטו יעצט געזאגט? אז זי מוז חתונה האבן מיט א איד פון שבט ראובן. פארוואס? regardless מיט וועם זי גייט חתונה האבן, גייט זי אוועקנעמען א נחלה פון א ריכטיגע שבט. נאכאמאל, אונז האבן דאך געשמועסט זי האט יורש געווען א נחלה פון שבט ראובן און פון שבט שמעון. so זאגסטו איר האב חתונה מיט איינעם פון שבט ראובן. פארוואס אפשר חתונה מיט איינעם פון שבט שמעון? ווייל regardless גייט א נחלה גיין דא. היות דו האסט די פסוק וואס דו האסט וואס ער רעדט פון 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 הסבת נחלה, א נחלה וואס גייט גיין פון איין שבט צום צווייטן, רעדט זיך פון ממטות, פון איינעם וואס האט יורש געווען צוויי נחלות. איז אויב אזוי וואס האסטו אויפגעטון מיט דעם אז דו זאגסט זאל חתונה האבן מיט א שבט אביו? שבט אביו ביסטו מייסד מיט די נחלה, אפשר זאג איך זאל חתונה מיט שבט אמו. הערסט? ס'איז א גוטע הערה. משה חיים נישט happy. ניין, ס'שטייט, שטייט אין די פסוק. קוק אריין אין די פסוק, דו האסט עס נישט אויף דף קי"ב, איך האב עס נישט על כל פנים. קוק אויף קי"א עמוד א', וכל בת ירשת נחלה ממטות בני ישראל, לאחד ממשפחת מטה אביה תהיה לאשה, פארוואס? למען ירשו בני ישראל איש נחלת אבותיו. ס'האסט גארנישט אויפגעטון. זאגט די גמרא, אמר אביי. דא אינמיטן פון קי"ב עמוד א', סוף סוף, הא קמסקרא. די אמת איז, אנשטאט צו ליינען אין די גמרא ווייל דא טוט זיך גירסאות, אונטן אין די רשב"ם זעסטו האט א אנדערע גירסא, לאמיר לערנען די גאנצע גמרא אין די רשב"ם. אמר אביי, סוף סוף, הא קמסקרא נחלה משבטא דאימא לשבטא דאבא, אז וואס געשעהט דא, אז דו ביסט עוקר א נחלה, ביסט עני, האסט גארנישט אויפגעטון ווייל דו ביסט anyway עוקר די מאמע'ס נחלה. זאגט די גמרא ממאי דילמא שאני התם משכבר הסבא. גמרא, וואס ווילסטו? וואס וויל ער? וואס ווילסטו איך זאל יעצט טון? meaning, די טאכטער, לאמיר פארציילן א מעשה, okay? דער מענטש, איינער איז געשטארבן, און נישט קיין חילוק ווער איז געשטארבן ערשט טאטע אדער מאמע, נישט עכט נוגע, אבער די טאכטער, איר טאטע איז פון שבט ראובן, איז זי פון שבט ראובן, right? זי איז פון שבט ראובן ווייל משפחותם מבית אבותם, און זי איז מתייחס נאך איר טאטע'ס שבט. so זי איז פון שבט ראובן. יעצט, איר מאמע איז געשטארבן, און איר מאמע'ס נחלה, נאכאמאל, און איר זיידע, לאמיר זאגן, right? איר מאמע'ס טאטע איז פון שבט שמעון. so איר נחלה וואס זי האט דא איז א שבט שמעון נחלה. די שבט שמעון נחלה איז געגאנגען צו איר בירושה ווייל זי איז די יורש פון איר מאמע'ס טאטע. יא, שטימט. פון איר מאמע'ס טאטע איז זי די יורש. so די מציאות האט יעצט געגעבן א נחלה פון שבט שמעון צו שבט ראובן. so די נחלה איז yesterday's news. דאס איז שוין ביי שבט ראובן. די טאג וואס איר זיידע איז געשטארבן, אדער איר מאמע איז געשטארבן, ווער ס'איז געשטארבן קודם, איז די שבט פון נחלת שמעון אריבערגעגאנגען צו נחלת ראובן. עובדה בשטח, יא, אזוי איז געשען. so יעצט קענסטו מאכן damage control, די איינציגע זאך וואס דו קענסט יעצט טון איז, דו קענסט זאגן אז על כל פנים די נחלה פון שבט ראובן פאטשקע נישט, ווייל די נחלה פון שבט שמעון קען איך גארנישט טון anyway. יא, די גמרא פרעגט וואס האסטו אויפגעטון מיט איר זאגן זיך חתונה מיט איינעם פון שבט ראובן, דו ביסט anyway מיסב נחלה, זאגט די גמרא איך בין נישט, מיט דעם וואס איך האב חתונה צו איינעם פון שבט ראובן נעם איך אוועק א נחלה פון שבט שמעון? ניין, די נחלה פון שבט שמעון האב איך שוין אוועקגענומען די טאג וואס מיין זיידע איז געשטארבן האב איך עס אוועקגענומען, ס'איז גארנישט געשען אנדערש יעצט אז איך האב חתונה געהאט, וואס איז מער, כ'האב עס נישט מער אוועקגענומען, ס'איז anyway אוועקגענומען געווארן. גערעכט. גערעכט. אבער עס איז משמע אין די פסוק אז מיט די action וואס דו גייסט טון איז, דו גייסט אוועק, עס איז נישט אמת. ווייל דו האסט עס אוועקגענומען פונקט אזוי, בעצם, אויב דו ביסט א פערסאנע פון שבט ראובן, דו ביסט א citizen אין שבט ראובן, און דו ביסט געווארן א יורש פון א נחלה אין שבט שמעון, איז די נחלה שוין, דאס זאגט די גמרא. גמרא ממאי דילמא שאני התם משכבר הסבא, אפשר אין אזא case ווי ס'איז דא א מתיר דמי אבער זאל איך טון כבר הסבא, און ממילא די חתונה האבן יעצט צו שבט ראובן נעמט עס נישט מער אוועק. ניין, יעצט מאכט עס sense. אז אויב איך זאג א סברה פון כבר הסבא. וואס זאגט כבר הסבא? אז זי זאל חתונה מיט איר טאטע'ס שבט. נאכאמאל, די פסוק זאגט האב חתונה מיט איינער פון דיין טאטע'ס שבט. איין מינוט, הער. פשוט איך וויל עס קלאר מאכן. די פסוק זאגט האב חתונה מיט איינער פון דיין טאטע'ס שבט. פרעגט די גמרא וואס האסטו אויפגעטון? ווייל regardless גייסטו אוועק נעמען איינס, זאג מיר איז נישט אמת, ווייל ווייל די מאמע שבט נעמסט נישט אוועק ווען דו האסט חתונה מיט איינער פון דיין טאטע'ס שבט, די מאמע שבט איז איז כבר הסבא, ס'איז שוין אוועק גענומען געווארן, און ממילא דו טוסט נישט יעצט עפעס עס מער אוועק צו נעמען, און ממילא מאכט די פסוק אסאך sense, האב חתונה מיט איינער פון דיין טאטע'ס שבט, ווייל דו זאלסט נישט אוועק נעמען דיין טאטע'ס נחלה. וואס איז מיט די מאמע'ס נחלה? די מאמע'ס נחלה גייט זיך נישט טוישן במציאות גארנישט. דאס איז אזוי, whatever, אזוי ווי די שמועס מיר האבן געהאט יעקב ישראל וועגן דעם אז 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 intermarriage עכט מאכט נישט מענטשן זאלן זיין ווייניגער אידן, meaning דאס אז מענטשן האבן חתונה, intermarriage הלכה טרוקן הלכה'דיג, meaning ס'איז זיכער נישט אזוי במציאות, אבער טרוקן הלכה'דיג מאכט עס נישט ווייניגער גוים אויף די וועלט, ווייל ווייל ביי א מיידל זענען אלע קינדער אידן, און ביי א איד, ביי די ביי די זכר, איז די סיבה וואס דיין זון איז א איד האט גארנישט צו טון מיט דיך anyway. יא יא, meaning אבער דיין זון איז נישט קיין איד וועגן דיך, דו האסט נישט געהאט קיין input אין די גאנצע ענין, right? ס'האט נישט מיט דיך. so סוף כל סוף אז דאס אז א איד האט חתונה געהאט מיט א גוי איז נישט אויסגעקומען יעצט א minus איד בכלל אויף די וועלט. ס'איז נישט אמת, נאכאמאל, ס'איז טרוקן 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 הלכה, ס'איז נישט, ס'איז גארנישט מיט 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 actual whatever, אבער די point איז ווי קומט עס דא אריין? ווען דו האסט חתונה מיט א גוי, יא. איז one second אלע קינדער גוים. טאמער האסטו אבער חתונה מיט א איד, זענען דיינע קינדער אידן. ס'איז נישט דא מער אידן אויף די וועלט אדער ווייניגער. איין מינוט, ס'איז דא צוויי, ס'איז דא צוויי מענטשן, איין מינוט, ס'איז דא צוויי females, איינער הייסט שרה, די אנדערע הייסט דזשעקי. Okay? שרה'ס קינדער גייען זיין אידן, דזשעקי'ס קינדער גייען זיין גוים. די male input איז completely irrelevant. איך האב חתונה מיט א איד. יא. So לאמיר זאגן ס'ווערט געבוירן פינף מיידלעך. יא. איז דא נאך פינף אידישע מיידלעך אויף דער וועלט? וואס גייען חתונה האבן ווייטער מיט ס'איז נישט קיין חילוק מיט וועם, נישט קיין חילוק מיט וועם שרה האט חתונה געהאט. איין מינוט. איך האב חתונה מיט א איד גייט זיין פינף מיידלעך. יא, אבער אויב מייקל דזשארדן האט חתונה מיט א איד איז ווייטער דא פינף אידן אויפן וועלט. Any מייקל דזשארדן, וויפיל ווילסטו? וואס הייסט ס'איז נישט דא? די point איז אז אירע קינדער גייען אייביג זיין גוים, אירע קינדער גייען אייביג זיין אידן, און דיין input איז נישט מעלה און מוריד. דו ווילסט רעדן logistics? יא! טרוקן טרוקן טרוקן. נאכאמאל איך רעד נישט וואס דו זאלסט טון. אה! נאכאמאל פאר סאו פאר פאר okay נאכאמאל אויב דו רעדסט שוין דארט איז אוודאי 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 מאכט עס א tremendous חילוק דאס איז נישט די point. איך רעד טרוקן הלכה. Anyway וואס איך זאג דא איז אז די מאמע'ס נחלה איז נישט affected ביי די נישואין בכלל, ווייל די מאמע'ס נחלה די רגע וואס די מאמע שטארבט גייט די נחלה שוין ס'איז כבר הושבע, איז אויב אזוי איז לאמיר deal ן מיט וואס מ'קען deal ן מיט, אזוי דאס זאגט די גמרא. ודילמא שאני התם שכבר הושבע, גמרא, ודילמא כבר הושבע לא אמרינן, אפשר זאגט מען נישט כבר הושבע. איז די גמרא זייער confused, ווייל דו האסט מיך געפרעגט א גוטע קשיא, איך האב דיך געגעבן א וועג ארויס, און דו עקשנ'סט דיך נישט צו נעמען מיין וועג ארויס, פון זאגן כבר הושבע. Meaning אזוי, וואס איז געווען מיין פראבלעם? מיין פראבלעם איז געווען אז דא איז איינער וואס האט יורש געווען צוויי נחלות, פרעג איך א באמבע קשיא אויף די פסוק, האסט גארנישט אויפגעטון מיט די זאגן זיך חתונה מיט די טאטע שבט, ווייל דעמאלטס אדער גייט די טאטע שבט אוועקגיין אדער די מאמע שבט אוועקגיין, איז האסטו גארנישט אויפגעטון מיט דעם זאגן זיך חתונה מיט די טאטע שבט, זאג איך ניין. ווייל די טאטע'ס שבט, די טאטע'ס נחלה קען איך נאך ראטעווען, די מאמע'ס שבט איז gone שוין פאר לאנג. דאס איז א גוטע תירוץ. וועגן דעם האב איך חתונה מיט די טאטע'ס שבט. זאגט די גמרא ניין, אפשר זאג איך נישט די תירוץ. זאגט די גמרא, פארוואס נישט? זאגט די גמרא, אמר ליה רב יימר לרב אשי, איך פארשטיי נישט פארוואס נישט. אי אמרת בשלמא שכבר הושבעה, שפיר. אלא אי אמרת לא אמרינן כבר הושבעה, הא מתקנא נחלה משבט אימיה לשבטא דאבא. ער פרעגט זייער פשוט, איך האב דיך געגעבן א גוטע תירוץ, און דער תירוץ solve ט דיין פראבלעם, און דו זאגסט דילמא איך נעם נישט אן דיין תירוץ. זאג מיך פארוואס נישט? כ'מיין, עס מאכט נישט קיין sense. זאגט ער, ניין, כ'וועל דיר זאגן פארוואס. ווייל ס'איז דא א אנדערע מהלך וואס מ'קען דא טון. ס'קען זיין די כוונת התורה איז נישט כבר הושבעה. כוונת התורה איז דמצוינן ליה לגברא דאבוה משבטא דאבוה, ואימיה משבטא דאימיה. אז אפשר וואס די תורה וויל איז, מ'זאגט נישט כבר הושבעה. Meaning אזוי, די כבר הושבעה גייט מיך נישט דא העלפן. וואס איך גיי דא זאגן איז אזוי, אז א פרוי וואס האט א טאטע פון שבט ראובן און א מאמע פון שבט שמעון, דארף חתונה האבן מיט א מאן וואס די טאטע פון שבט ראובן און די מאמע פון שבט שמעון. ווייל דעמאלטס, וואס גייט געשען ווען די מאן גייט באקומען די נחלה? גייט געשען whatever, ס'גייט בלייבן אין די זעלבע פלאץ, מיט אלע זיינע אנדערע נחלות. ווייל לאמיר זאגן, דער מענטש גייט אויך ירש'ענען זיין טאטע און זיין מאמע, איז אין די זעלבע פלאץ וואס זיין טאטע פון שבט ראובן איז ער די עכברים דו ביסט נישט מיסב מיסב נחלה מיינט דו drag סט אוועק דורך דיין דורך די חתונה מיט איינער פון א אנדערע שבט drag סטו אוועק זאכן פון איין שבט צום צווייטן so וואס האט די גמרא געוואלט זאגן מיין איך אזוי איך קען נישט דאגה'נען איך קען נישט afford ן צו דאגה'נען וועגן די initial תירוץ אין די גמרא איז אזוי איך קען נישט afford ן צו דאגה'נען וועגן די מאמע'ס נחלה ווייל די מאמע'ס נחלה איז נישט כבר הושבעה ס'איז א lost case אבער אזוי לאמיך דאגה'נען וועגן די טאטע'ס נחלה זאגט די גמרא ס'נישט אמת. אפשר ווען די תורה זאגט לא תסוב נחלה ממטה אבותם מיינט דו דארפסט דווקא חתונה האבן פון איינער וואס איז פונקט די זעלבע arrangement ווי דיך, און אויב אזוי גייסטו ולא תסוב קיינעמס נחלה גייט זיך נישט יעצט טוישן. איז אויב אזוי וועגן דעם וויל איך נישט אננעמען דיין תירוץ. זאג מיר ניין אי הכי לאחד ממשפחת אביה ואמה מיבעי ליה צוריק אריין אין די גמרא אויבן. איז אויב אזוי ניין ס'איז נישט אמת וועגן אויב דאס meaning דו מוזט יא זאגן שכבר הושבעה ווייל דיין תירוץ וואס דו ווילסט זאגן יעצט איז נישט אמת ווייל די תורה זאגט נישט אז ווייל די תורה זאגט נישט ממשפחת אביה ואמה, די תורה זאגט ממשפחת אביה, איז אויב אזוי נאר אביה, איז אויב אזוי מוזטו יא זאגן ס'כבר הושבעה, זאגט די גמרא ניין, אי כתיב הכא ווען ס'זאל שטיין ממשפחת אביה ואמה הוה אמינא אפילו איפכא. אז ווען שטייט אביה ואמה מיינט דו דארפסט חתונה מיט איינער וואס האט בלוט פון ראובן און שמעון, אפשר פארקערט, meaning אפשר זיין מאמע איז זיין טאטע איז שמעון זיין מאמע איז ראובן, איז קא משמע לן ממשפחת אביה אז די אביה דארף זיין די זעלבע אביה, וואס דאס איז די עיקר point. אבער די אמה, עסטו אליין גוט אפלערנען די פרשה אן א תירוץ אין כבר הושבעה, עסטו אליין פארשטיין אז אז מען מוז חתונה מיט איינער וואס וואס האט די זעלבע arrangement ווי דיך. Okay, יעצט לאמיר אביסל untangle ען אונזער גאנצע mess. אונז זעמיר דא געקומען פארשטיין די פרשה פון. ירושת האם און ירושת הבעל, primarily לאמיר זאגן אפילו ירושת האם, אונז האמיר יעצט עכט עכט וואס אונז האמיר יעצט געזען האט מער צוטון מיט ירושה מיט ירושת האם ווי ירושת הבעל, האיש את אמו, האיש את אמו האמיר געזען די מקור איז ממטות, פרעגט די גמרא, אויב מטות זאגט מיך אז מ'רעדט פון צוויי אנדערע שבטים, און יענץ איז די וועג וויאזוי איך figure אויס אז די טאכטער האט געירשנט די מאמע'ס נחלה, ווייל דאס איז די איינציגסטע וועג וויאזוי איינער קען באקומען צוויי נחלות, איז אויב אזוי יענע פסוק אליין גייט נישט מאכן קיין sense. פארוואס? ווייל regardless מיט וועם זי האט חתונה, נעמט זי אוועק קיין נחלה פון די נאטירליכע פלאץ. זאגט די גמרא, ניין, קען זיין כבר הסביר, meaning דארט די טאג וואס יענער איז געשטארבן נאך פאר איך האב חתונה געהאט, איז שוין געשען דאס אז די מאמע'ס נחלה איז אוועק געגאנגען צו א טאכטער פון א אנדערע שבט. זאגט די גמרא, ניין, אפשר זאגט מען נישט כבר הסביר. פרעגט די גמרא, אויב אזוי וואס איז זיין פשט אין די פסוק? ענטפערט די גמרא, אז פשט וועט זיין אז מ'דארף טאקע חתונה מיט איינעם וואס האט די זעלבע range ווי דיך, אזוי אלעס בלייבט status quo. וויל די גמרא דאס אוועק מאכן, בלייבט מיט דאס האט טאקע א גוטע א גוטע צד. פיין, תניא בסיבת הבן ותניא בסיבת הבעל. אז למעשה ס'איז דא צוויי וועגן ווי אזוי א נחלה קען גיין פון איין שבט, קען migrate ן, ווי אזוי קען א נחלה migrate ן פון איין שבט צום צווייטן? צוויי וועגן, אדער ירושת הבן אדער ירושת הבעל. און מ'האט נעכטן גראדע געזען די גאנצע עמוד איז געווען ווער זאגט אז די ראיה איז א ראיה צו ירושת הבעל, אפשר רעדט מען פון ירושת הבן. אדער הסבות, די גמרא גייט צו רעדן סיבת הבן סיבת הבעל, הסבות מיינט פון פון אריבערפירן, so ס'איז לא תסוב נחלה ממטה לא תסוב נחלה מ מ נחלה לא תסוב נחלה לבני ישראל ממטה אל מטה, דאס איז אונזער, so קוק אריין דא אין עוז והדר, איז דא דא צוויי פסוקים דא, איינס כמעט איינס נאכן צווייטן. ולא תסוב אז דארט פריער איז געשטאנען וכל בת יורשת נחלה דארף חתונה מיט איינער פון איר טאטע'ס שבט, פארוואס? ולא תסוב נחלה לבני ישראל ממטה אל מטה, כי איש בנחלת מטה אבותיו ידבקו בני ישראל. אז יעדער וועט זיין דבוק, meaning אזוי, אויב די מיידל וואס האט יעצט געירשנט אן estate פון שבט שמעון פון שבט שמעון ווייל איר טאטע איז פון שבט שמעון, יא, איר טאטע איז שבט שמעון און זי האט געירשנט איר טאטע'ס נחלה, מיר רעדן פשוטו של מקרא, יא, אן דעם וואס די גמרא האט יעצט אריינגעלייגט נאך א מטה. אבער לאמיר זאגן סתם, יא, בנות צלפחד. בנות צלפחד האבן געירשנט זייער טאטע'ס נחלה, איז מיט דעם וואס זיי גייען האלטן יענעם, מיט דעם וואס זיי גייען חתונה מיט איינעם פון זייער טאטע'ס שבט, איז דעמאלטס גייען זיי האלטן די נחלה, פיין. כי איש בנחלת מטה אבותיו ידבקו בני ישראל. יעדער זאל בלייבן אין זייער שבט. נעקסטע פסוק, ולא תסוב נחלה ממטה למטה אחר, כי איש בנחלת ידבקו מטה בני ישראל, כמעט verbatim די זעלבע זאך נאכאמאל. okay? דאס זענען די צוויי פסוקים, און וואס די גמרא גייט טון איז די גמרא גייט ברענגען צוויי ברייתות וואס ביידע זאגן די זעלבע זאך, אז די ערשטע פסוק רעדט פון פון הסבת ה whatever, און די אנדערע פון די אנדערע, לאמיר זען. די גמרא, תניא בסיבת הבן תניא בסיבת הבעל, תניא בסיבת הבן, די ערשטע פסוק וואס די סיבה זענען נחמן ממטה מטה ממטה מטה בסיבת הבן הכתוב מדבר, אז מען רעדט אז די סיבה וואס מען דארף חתונה האבן מיט איינעם פון די שבט ווייל אויב נישט די האסט האבן א זון, די זון גייט זיין פון זיין טאטע'ס שבט אדער פון א אנדערע שבט און נאכדעם גייט ער ירש'נען זיין מאמע. יא, ער גייט ירש'נען זיין מאמע'ס טאטע, און אזוי גייט ער אוועקנעמען, דער זון גייט migrate ן א א א נחלה ממטה אל מטה. זאגט די גמרא, אתה אומר בסיבת הבן אינו בסיבת הבעל, ווער זאגט אז מען רעדט דארט וועגן די זון? אפשר די סיבה, אפשר די די סיבה וואס די תורה זארגט זיך דארט איז נישט ווייל די זון גייט אוועקנעמען די נחלה, ווייל די מאן גייט אוועקנעמען די נחלה. again, ווייל ירושת הבעל איז א given, און א בעל גייט ירש'ענען, און ווער זאגט די סיבה פארוואס, meaning, ס'איז עכט נישט אזוי וויכטיג, ס'איז וויכטיג ווייל איינס איז געבויט פון די אנדערע, אבער meaning אזוי, סיי די זון און סיי די מאן ביידע נעמען אוועק די נחלה, די שאלה איז וועלכע פסוק רעדט פון וואס, that's it. meaning די גמרא פארשטייט אז איינס, basically די איינציגסטע וועג וויאזוי איך ווייס ירושת הבעל איז ווייל ס'דא דא א איבריגע פסוק, די שאלה איז meaning, ווייל ירושת הבן איז א given, right? so ירושת הבעל איז די גרעסערע חידוש. איז היות דא צוויי פסוקים קומט איינס פון ירושת הבן איינס פון ירושת הבעל. יעצט די שאלה איז, יעדע פסוק אתה אומר, אפשר אפשר די פסוק רעדט. זאגט די גמרא, אתה אומר בסיבת הבן אינו בסיבת הבעל. זאגט די גמרא ניין, כשאומר בסיבת הנחלה ממטה למטה אחר, הרי בסיבת הבעל דמי. ס'איז דאך דא א צווייטע פסוק, יעדע פסוק רעדט בסיבת הבעל. הא מה אני מקיים די ערשטע פסוק בסיבת הנחלה מבני ישראל ממטה למטה, יענץ בסיבת הבן איז כתוב מדבר. so דאס איז די ערשטע ברייתא, וואס די ברייתא זאגט אז די ערשטע פסוק רעדט פון סיבת הבן, אז די זון גייט אוועק נעמען די די מאמע'ס שבט, meaning די מאמע'ס, די זיידע'ס שבט, די פסוק רעדט צום טאכטער, האב חתונה מיט איינעם פון דיין טאטע'ס שבט, ווייל אויב נישט גייסטו נעמען דיין טאטע'ס נחלה דאס אוועק געבן צו א צווייטע שבט, ווי אזוי? ווייל דיין דו גייסט שטארבן, דיין זון גייט דיך ירש'ענען, און דיין זון וועט עס אוועק נעמען צו א צווייטע נחלה. תניא אידך ולא תסוב נחלה ממטה למטה אחר, דאס איז די צווייטע פסוק, בסיבת הבעל הכתוב מדבר. אתה אומר בסיבת הבעל, או אינו אלא בסיבת הבן, אפשר רעדט מען פון סיבת הבן, איך מיין כשאומר די ערשטע פסוק פון. די אנדערע דף, ולא תשא ונחת בני ישראל ממטה מטה, רב סבזנו, ואני מקיים, ונחת מטה מטה אחר וסבז הבעל אחר מדבר. גמרא פיין, כ'האב דא צוויי ברייתות מיט צוויי פסוקים. ביידע ברייתות זאגן די זעלבע זאך. אז די ערשטע פסוק רעדט פון סיבת הבן, צווייטע פסוק רעדט פון סיבת הבעל. ביידע זאגן די זעלבע זאך, ביידע פרעגן די זעלבע קשיא. ווער זאגט אז דאס רעדט פון סיבת הבן, אפשר רעדט פון סיבת הבעל? ניין, די צווייטע פסוק רעדט פון סיבת הבעל. די צווייטע ברייתא זאגט okay, די צווייטע ברייתא רעדט פון סיבת הבעל. ווער זאגט סיבת הבעל, אפשר סיבת הבן? ניין, די ערשטע פסוק. so ביידע זאגן די זעלבע זאך. יא? beautiful. so די גמרא, אבער למעשה ווערט געזאגט פאר ביידע פון די ברייתות די information. ס'איז arbitrary, יא, meaning, האסט צוויי פסוקים, איינער קען רעדן ווי ירושת הבעל, איינער קען רעדן ווי ירושת הבן, פארוואס זענען ביידע פון די ברייתות אזוי convinced אז די ערשטע רעדט פון סיבת הבן און צווייטע רעדט פון סיבת הבעל? זאגט די גמרא, כולי עלמא מיהת ממטה למטה אחר, meaning די צווייטע פסוק, בסיבת הבעל הכתוב מדבר, מאי משמע? ווי זעען זיי אין די צווייטע פסוק אז די צווייטע פסוק רעדט פון סיבת הבעל? קי"ג עמוד א'. ווי ביסטו? דכולי עלמא, די שורה ענדיגט זיך מיט די ווארט דכולי. דכולי עלמא מיהת ממטה למטה אחר בסיבת הבעל הכתוב מדבר מאי משמע? איז סימון אומר, דער סימון אומר אז מסתם עפעס א mistake, קוק דא אין די זייט, איז אויב ס'איז דא א מענטש וואס הייסט סימון, מסתם דארף מען עס ליינען סיימאן, יא, אויב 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 ס'איז א נאמען איז עס סיימאן, איז און ס'איז נישט ווי אונז האבן געהאט א גמרא אין בבא מציעא, סיטון, יסטונא, זעט דארט דאס יעדער מאכט א דאס, ס'איז דזשאסטן, ממש, אז די בפירוש'ע די גמרא דאס, איז דא א נאמען ממש דזשאסטן, אזוי איז דאס, אבער ס'איז. בעל התוס' גראדע דא א שיינע פאר בעל התוס' האבן נארמאלע גוישע נעמען, בראש וראשונה, יא okay ס'איז א אידישע נאמען אבער סוף כל סוף, אבער דו האסט. ניין, בראש וראשונה די most famous בעל תוספות, דער עולם כאפט נישט, most famous בעל תוספות נאמען איז א גוישע נאמען. רבינו תם, נישט קיין joke, געהאט א אידישע נאמען, געהייסן יעקב, און די נאמען וואס האט אים גערופן איז געווען תם. איז דא א איז דא אין בעל התוס' רבינו פעטער, יעצט אין ישיבה זאגט מען רבינו פעטער, אבער געהייסן פירער, יא? וכהנה וכהנה. על כל פנים איז איז ניין דאס איז געווען זיין נאמען, דאס איז געווען רבינו תם'ס נאמען, עס איז געווען א accepted נאמען פאר יעקב, ס'איז דא אנדערע רבינו תם אויך, whatever, דאס איז די זון פון די בכור שמעון איך רוף מיט די רבינו תם אויך, אבער על כל פנים, אבער ס'איז אויך בכלל אין אשכנז איז געווען אזא זאך, מ'האט געגעבן צוויי נעמען, מ'האט געגעבן, ס'איז געווען א מעמד וואס מ'האט געגעבן די legal נאמען פאר אים, ס'איז נישט געווען א legal נאמען, ס'איז געווען די נאמען וואס מ'האט דיך גערופן ביי, און נאך געווען די נאמען וואס מ'האט דיך גערופן ביי די תורה, ס'איז געווען די נאמען, די אידישע נאמען אסאך מאל, יעצט again, אלע די בעלי התוס' וואס אונז רעדן מיר פון האבן זיי גערופן ביי זייער אידישע נעמען, די אנדערע, יא meaning רוב בעלי התוס' האבן אידישע נעמען. וואס? יא דאס זאג איך, אבער מ'האט אים גערופן סיימאן. לכאורה, אויב דאס איז זיין נאמען. מאי משמע, איז סימן אומר, אמר רבה בר רב שילא מקרא איש, שטייט איש, איז איש, אונז וויל מיר וויסן וויאזוי ווייסט אז די צווייטע פסוק רעדט פון א בעל, זאג דיך וואס שטייט איש, די צווייטע פסוק שטייט איש, איז אויב אזוי איש מיינט א מאן, זאגט ער תרוייהו איש כתיבי, ביידע שטייט די זעלבע ווארט איש, אלא אמר רב נחמן בר יצחק מקרא ידבקו, און ודבק באשתו איז ידבקו איז א לשון פון אישות, איז די צווייטע פסוק שטייט ידבקו ממילא רעדט מען פון די מאן, זאגט מיר תרוייהו ידבקו כתיבי, שטייט ביידע די זעלבע ווארט, אלא אמר רב מקרא ידבקו מטות. אה, ידבקו מטות איז דאס איז שוין דאס. אז ווי אזוי איז ביסטו דבוק אין איינעמס מטה, איז דאס איז דורך א מאן. okay. פיין. רב אשי אמר רב מקרא ממטה למטה אחר ובן לאו אחר. אז שטייט אחר ממטה למטה אחר, א בן איז נישט קיין אחר. א בן איז די זאך אליין, ס'איז נישט קיין אחר. איז אויב שטייט ממטה למטה אחר, איז דאס איז שוין אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן, אמר רבי ינאי, אמר רבי, ומטא משמיה דרבי יהושע בן קרחה. so, אונז, אונז זעמיר, נעכטן האבן אונז געהאט א גאנצע conversation, ווי אזוי ווייס איך ירושת הבעל? און די גמרא האט געברענגט א bunch, רבי ישמעאל, א bunch ראיות, די ערשטע זענען געווען די פאר זאכן וואס מען האט יעצט אדורכגעשמועסט, הסבת מטה הנח למטה, וואס מען האט יעצט דא געזען, און וואס טאקע דא ברייתות, וואס זאגט טאקע איינס ביי בן איינס ביי בעל, זייער ענדליך צו וואס מען האט געזען נעכטן, און יעצט גייען מיר צו די אנדערע צוויי ראיות. א פסוק אין יהושע און א פסוק אין דברי הימים וואס ביידע האבן געזאגט אז ס'דא מענטשן וואס זיי האבן געהאט נחלות האבן נישט באלאנגט פאר זייער טאטע, so די solution, ס'דא בעצם צוויי logical solutions, אדער זיי האבן עס געירשנט פון זייערע ווייבער, אדער זיי האבן געירשנט פון זייערע מאמעס. דאס זענען די צוויי, ס'איז גראדע דא א דריטע, נאך alternative צו בכלל אז מ'רעדט פון ירושה, איז אדער איינער האט עס געקויפט און אדער פנחס האט עס באקומען פון חרם הכהנים. יעצט לאמיר זען, די גמרא גייט אדורך רעדן די פסוקים. אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן אמר רבי ינאי אמר רבי אמר רבי משמט מדרבי בן שבעים ככה. מנין לבעל שאינו נוטל בראוי כבמוחזק. so, ס'דא ירושת הבעל. און מ'וועט שוין דורכאויס סוף פון די פרק גייט מען רעדן סאך סאך מער פון די קאנצעפט וואס הייסט ראוי און מוחזק. און דאס מיינט אז ס'דא צוויי זאכן ווען איינער שטארבט איז דא צוויי מיני assets וואס ער האט. ס'דא assets וואס ער האט actually, זיין estate, ס'איז דא געלט, ס'איז דא real estate, ס'איז דא זאכן וואס שטייען אויף זיין נאמען, און נאכדעם איז דא זאכן וואס גייען אנקומען. דאס הייסט ראוי. עס הייסט, עס איז נישט מוחזק אין דעם, אבער נאטירליך גייט עס אנקומען צו אים. למשל, די בעסטע דוגמא איז, ס'גייט שטארבן א זיידע דארט. so, לאמיר זאגן, לאמיר זאגן מיין מאמע'ס טאטע לעבט נאך, און so לאמיר רעדן פון די פרוי, נישט רעדן פון מיך, לאמיר רעדן פון די פרוי וואס מ'גייט יעצט רעדן פון, די פרוי זי האט properties, זי האט, זי האט געלט, זי איז א גביר, so זי האט געלט, ווען זי שטארבט, איר מאן ירש'נט די געלט, יעצט איר טאטע לעבט נאך, איר טאטע איז אויך א גביר, יעצט נאך איר טאטע גייט שטארבן, גייט מען דא ירש'ענען נאך א ריזיגע estate, דאס אויב די פרוי איז געשטארבן פאר איר טאטע, גייט די מאן נישט ירש'ענען דאס, ווייל דאס הייסט ראוי, ווער גייט ירש'ענען? איר זון. אויב איז אויב איר זון לעבט נישט, וועט עס גיין צו איר אנדערע יורשים. די מאן האט נישט קיין זכות ירושה אין ראוי, ער האט נאר אין מוחזק. so לאמיר זען אינעווייניג. איז מ'זאגט בשם די אלע תנאים, מנין לבעל שאינו נוטל בראוי כמוחזק. וויאזוי ווייס איך שנאמר, ושגוב הוליד את יאיר ויהיו לו עשרים ושלש שנים בארץ הגלעד, מנין ליאיר שלא הוליד לשגוב. ווי אזוי האט יאיר properties 23 שטעט וואס שגוב האט נישט? יאיר, שגוב האט געהאט א זון יאיר. יאיר האט 23 שטעט. ווי האט יאיר 23 שטעט וואס שגוב האט נישט? כ'וועל דיר זאגן וואס איז געשען. ווייל יאיר האט זיך געירשנט פון זיין מאמע'ס טאטע. זיין מאמע, זיין מאמע'ס טאטע איז געשטארבן נאכדעם איז זיין מאמע געשטארבן. און ממילא איז עס נישט געגאנגען צו זיין טאטע, צו שגוב. עס איז געגאנגען צו, straight צו אים. מלמד שנשא שגוב אשה, ומתה בחיי מורישיה איז זי געשטארבן בחיי, בחיי, בחייו פון איר אייגענע טאטע. ומתו מורישיה און נאכדעם איז טאטע געשטארבן וירשה יאיר, ס'איז געגאנגען straight צו יאיר, דאס איז פסוק number one. ואומר נאך א פסוק ואלעזר בן אהרן מת ויקברוהו מנין לפנחס שלא היה לו אלעזר ווי אזוי האט פנחס א property וואס אלעזר האט נישט, מלמד שנשא אלעזר אשה, ומתה בחיי מורישיה, ומתו מורישיה וירשה פנחס. וואס? ניין! וויאזוי קומט עס אן צו פנחס? וואס הייסט זי האט נישט געהאט קיין יורש? פנחס איז איר יורש, איר מאן איז איר יורש, זי האט צופיל יורשים, די פראבלעם איז נישט זי האט נישט גענוג יורשים, זי האט צופיל יורשים. זי האט צוויי יורשים, איר מאן און איר זון. פנחס? איך זעה דא פנחס האט א property וואס ער האט נישט באקומען פון זיין טאטע, ווי אזוי? דאס איז פארדעכטיגט. so, so וואס איז געשען איז, זיין ווייב איז געשטארבן יונג, so זי איז געשטארבן בחייו פון איר אייגענע טאטע, יעצט איז איר טאטע געשטארבן, און היות א בעל איז נישט יורש בראוי, און ממילא יעצט ווען דער טאטע איז געשטארבן 10 יאר שפעטער, גייט דער טאטע, גייט דער מאן נישט אריין swoop ן אוועקנעמען די נחלה. ערשטנס איז דא א יורש, ס'איז אייביג דא א יורש, right. so. יא, ער וויל נישט. exactly, מסכים. איז דא, אונז האבן שוין געזען נאך א טענה וואס מ'מוז נישט לערנען אזוי ווי רבי ישמעאל, right? ס'קען זיין אז ער האט געקויפט, ס'קען זיין פארשידענע זאכן. אבער דער ברייתא וויל דא מאכן א case אז אז אין הבעל יורש בראוי, ווי אזוי ווייס איך עס? ווייל סיי יאיר און סיי פנחס האבן נחלות האבן נישט באלאנגט פאר זייערע טאטע, און די איינציגסטע וועג ווי אזוי עס קען זיין איז, איז ווייל די זיידע איז געשטארבן פאר די, נאך די מאמע, און ממילא די מאן האט עס נישט באקומען. נאמר מאי ואומר, וואס דארפסטו האבן צוויי פסוקים? וכי תימא יאיר דהוה נסיב ואיתתא ומתו וירתה. אין אנדערע ווערטער, איך קען זאגן אזוי ווי רבי ישמעאל האט געזאגט, איך קען זאגן, ניין, מאך לאדם. וואס איז געשען איז, שגוב, שגוב'ס ווייב איז געווען ארעם ווי די נאכט, בכלל זי האט נישט געירשנט איר טאטע, גארנישט, זי איז געשטארבן זי איז געווען 150 יאר אלט. דער יאיר אליין, אזוי ווי רבי ישמעאל האט געזאגט, יאיר האט חתונה געהאט מיט א רייכע. ניין. ניין. יא, יא. איז זאגט די גמרא. וכי תימא דהוה ינוד צו וויסן אזוי ווי רבי ישמעאל נעכטן געזאגט, ירושה הבעל הכתוב מדבר, אז ווי אזוי האט יאיר עפעס האט נישט באלאנגט פאר זיין טאטע, איז געשט זיין ווייב. איז אויב אזוי ווי קומט אריין א מאמע ראוי מוחזק, מען רעדט נישט ירושה אם, מען רעדט פון ירושת הבעל. זאגט די גמרא תלמוד לומר איך האב נאך א פסוק וואס דאס מיינט וכי תימא דנפל ליה בשדה חרמים, עסט מיר זאגן עס איז דא א alternative וועג ווי אזוי ער האט דאס באקומען, אמר קרא בנו שטייט פנחס בנו, נחלה ראוי לו וירשה בנו. שטייט ואלעזר בן אהרן כהן מת ויקברו אותו בגבעת פנחס בנו, וואס הייסט גבעת פנחס בנו? ווייל ס'איז אנגעקומען, די נחלה איז אנגעקומען צו צו פנחס מיט דעם וואס ער איז בנו, so עס איז אנגעקומען אויף א ירושה'דיגע אופן צו פנחס, איז דורך אופן פון ירושת בנו, נישט פון ירושת הבעל, און I'm sorry, נישט פון נישט פון חרם, איז אויב אזוי איז קען, אויב אזוי ווייס איך, לעש אויף דאס, אויב אזוי ווייס איך אז מ'רעדט פון ירושת. יא, פון די זייט.